Tuni in ah Sabbath nite cidam taka hong dawnsak Topa minthanna ngah ta hen. Ei thatang hat thu le ei pilna siamna hang tawh hi lo in ah mate, Pasian in ah Sabbath ni hun manpha zang lai o ci-in ah nuntakna hong kawm ahih manin ah Topa tungah lungdamna ko hang. Hong pai mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. I hunte kipan to kik ding ahih manin ah mate, mipite zong a hi thei bang pen in ah i thawmte dai in ah Topa zahtakna tawh i hunte zang ni cih tua kipulak masa nuam hang ei. Topa a inn siangtho sungah om hi. Topa a inn siangtho sungah om hi. Dai dide in om ta un. Dai dide in om ta un, a mai-ah. Dai dide om ta un, a mai-ah. Amen. I vekpi in dingto ni. Pa tung minthanna om e, Tapa tung le Kha Siangtho tung a zong, piancil lai le tun bangin a tawntungin i leitung om den ding hi. Amen. Amen. Ni guk sung nasem a, ni sagih ni-a a tawnga Topa Pasian, Topa kote zong tuni tuhun laitakin hih Malaysia gam sungah hih bangin hun hoih hun nuam le Sabbath ni zang thei-in Topa aw, nangma maithak na maipha nong muhsak manin Topa aw, ko ZAC pawlpi in na min siangtho kong phat masa uh hi. Amen. Topa aw, nangman thupha nong pia a, Topa, hih bangin nangma sungah hih bangin nangma biakpiakna kong neih khak ka nuam uh hi. Hih hun sungah a patna lai zong a tawp dong a Kha Siangtho in nong kithuahpih a, phatna lasaknate le ka hun neih khempeuh ah Topa nangma ompihna, nangma minthanna nong suahsak zawk nang, sihna pan thokik ka Topa Jesu min suangin hih thute ngenin kong ki-ap uh Pa Pasian. Amen. Vekpi in tu kik ni. Happy Sabbath. A le tuni in ah Topa thu a lunggulh a hong pai mimal kim, Sabbath Shalom ci-in na taklam khut uh hong len ning hi pan. Sabbath Shalom. Tuni pen i hun geelna bangin hong pai lo pawlkhat zong om ding ahih manin ah, na na telsiam un ci-a masa in hong gen nuam masa ing. Hun paizia dite hong pulak masa ning. Tuni hun uk ding pen Pa Nang Lam Kim hi. In ah lamakai Pa Mang Tawng, kipatna la dingin ah ZBC 198 na na enkhol un la, khukdin thu ngetna hong makaihsak dingin ah Sia Thu Mung. Sumpi hanthawn Pa Mang Thawn Khup. Lapawl, aw lapawl hi kei in ah, sumpi hanthawn sunga la hong saksak dingin ah, Pasian min phatna hong neihsak dingin ah Lia Nuam Boih maw. In ah sumpi ap Pa Mang Thawn Khup maw. Lai Siangtho bulphuh pen Johan masa lian 3 a neu 24 in ah, la pawl khangnote hanthotna hong pia dingin ah Pa Do Lun Mung, Pa Mung in ah, tawpna la ZBC 223 in ah, tawpna thungen pen Pa Do Lun Mung mah hi ding hi. Tu-in ah i zat ngeisa hi, mate i zat zel ahi. ZAC ah khatvei ka kikhopna hi a ci a, mah leh maithak muakna maw, kimeisena hun hi sak ni in ah, khatvei kikhopna hi a ci a, mah leh hehpihna tawh hong ding vo leh Jesu min tawh hong muak nuam ung ei. Hello. Na min, hu tom, na min maw, tua tak ciang Kawlgam ah na omna khua, na pawlpi, tak ciang hih lai-ah Malaysia na omna, tua teng hi. Ka min bel Dim Sian Muang hi, kei Kawlgam Tedim Sakol Lam veng ah om. Na pawlpi? Adventist. Ok, lungdam hi. Hih tengah Siliguri cingah om ing. Kei ka min pen Vung Sen Huai hi in ah, ka min neu pen Hua Huai mah. Khama ka khua pen Gongmual. Hih lai-ah pen Siliguri cingah om. Ka pawlpi pen Tuiphum hi. Lungdam ei. Kei ka minpi pen Hau Sian Hung Ciang kisam in ah, Sian Sian ci ka min neu maw. Tahan pan hi in ah, ko zong Tahan Shalom pawlpi mah, hih Malaysia pen Malburi veng ah om. Na minpi bang e? Hau Sian Hung. Lungdam ei. Topa'n thupha hong pia hen aw. Om nawn lo maw? Om nawn kei leh, tuni a hong kikhawm mi thakte hi ta leh, mi luite hi ta leh, a kibangin Topa'n i vekpi in Sabbath ni-a buah thupha eite tungah hong buaksuk ta hen. Tu-in ah laimu le kipatna la sa in ah, la makaite makaihna tawh khukdin thungetna siapa'n makaih suak pah ding hi. Vekpi in dingto ni ei guai. Cidam in nipi khat sung Pasian in hong kem lai-a, tuni-in ama inn sung thupha sang ding i ngak ta. Ni sagih sung nuam bel hi, vantung tawldamna lim hi. Ni sagih sung nuam bel hi, vantung tawldamna lim hi. Mawhphelna ding hehpihna hong tanpa minin kong ngen, hong musak in na maipha, mawhna zumna bei ta hen. Tuni lungkhamna bei in, nang sung hong tawldamsak in. Tuni lungkhamna bei in, nang sung hong tawldamsak in. Mawhphelna hong phat laitak un, nong naina hong phawksak in. Na mai kong kilak lai un, na vanglian hong musak in. Ko ngah ding vantung nuamna hong ciamkholsak in Topa. Ko ngah ding vantung nuamna hong ciamkholsak in Topa. Nangma lungdamna thu in mi sia pua mi pha hehnem, na thupha in ta tangtawi in, siatna khempeuh a phat lem. Tua bang piang en Sabbath teng, vantung pawlpi tun mateng. Tua bang piang en Sabbath teng, vantung pawlpi tun mateng. I vekpi in khukdin ni. Topa mai-ah kunin thungetna nei khawm ni. Vana om, itna tawh hong cingkem kong biak uh Topa, it bang het lo mawh nei na tate nong it a, ka ngah ding uh, ka san ding uh kilawm lo thupha tampite hong pia bek tham lo in ah, tuni-in ah hih lai munah na biakbuk sungah nangma min hong phatsakin nangma hoihna teng kikum khawm dingin ah nong kaihtuah man ka lung a dam hi. Na minthanna vangliatna teng kiphat tawntung ta hen. Paipih uh kei na ninbana khempeuh ka Topa Jesu sisan manpha tawh hong sawp siang inla, kong et kong thumnate midik thungetna bangza hong dawng ngiat ta in. Pa aw, kong paipih uh lungkhamna sinkhamna khempeuh lungnop tawldamna tawh hong laihsak in. Ka lungsim vangik, ka pumpi vangik khempeuh hong dawn zang inla, nangma kiang pan pai lungnopna, suahtakna, tawldamna ngahsak in. Kal khat sung ka gim ka tawlna khempeuh pan tawldam ngiatin, nangma sungah nuamsa in, nangma sungah thathak ka ngah ni uh, ka ngah hun uh hong hisak ta in. O Pa Pasian, tuni-in ah hih lai munah kote tawh biakpiakna hong kihel ka sanggamte uh nong puak manin ka lung uh a dam hi. Sanggamnu Muangnu ahi zongin, Huahuai ahi zongin, Siansian ahi zongin Topa, aw hih Malaysia leitangah cidamtak nong puak mah bangin ah, aw hih Malaysia gamah a lunggulh a zon uh sumnu sumpate lamin nangma hoihnate mu ngiat in ah, innkuanpih nu le pa unau sanggamte muan le suan ahi ngiat dingin thupha hong piaksak in. Cidamna ludamna teng piaksak in, nasep hoih nasep pha, khasum hoih khasum pha teng piaksak inla, manlente natsia sihsia accident-te tawh kipelin, o Pa Pasian, nangma thupha sang ngiat in ah, innkuanpihte u le nau sanggamte adingin ah thupha lianpi ahi dingin ah nangman hong makaihsak inla thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian, tuni-in hih lai mun panin ka gam uh ka nusiat uh Kawlgam ading thu kong ngen uh hi. Ka Kawlgam zingvai hong hawmsak mengmeng ta in. Gam sung mite cimawh genthei lua mahmah ta ka hih manun, Pa aw, makai hoihte hong piaksak inla, ka gam hong kikhelin, o Pa Pasian, gam sung mite tawldamna ngah mengmeng theihna dingin ah makai hoih kumpi hoihte hong piaksak ta in. A diakdiakin, o ka Zogam uh Kawlpi tung siang cidamsak kik ta in. Suakta takin ah gam sung mite khualzin gamvakna semsilbawl nangmah min hong phat nangmah hong pia in ah, sangkan pilna sin ka om theihna dingun Zogam hong cidamsak inla thupha ngah gam suaksak kik ta in. O hih Kawlgam sungah buaina tuamtuamte ah a makai thunei uliante Kha Siangtho in na hopih na thuhilhsak ta in. Pa Pasian, hih ka omna uh ahi Malaysia gam zong ka thupha sanna gam uh ahi ngiat dingin ah thupha hong piaksak in. A uk kumpi thunei uliante in ah, Topa aw, a diakdiakin ko gamdang mite le gambel mite hong it hong khual hong hehpih in ah, suakta takin na semin, nangmah hong bia, nangmah hong min phat in ah ka om theihna dingun ah itna, hehpihna, deihsakna, cihna, siamna teng piaksak inla, operasite tawh hong kipelhsak ta inla, o Topa, thunei ulian kumpi khempeuh Topa, lungduaina lungnemna teng piaksak ta in. Bek tham lo in ah kote muan le suan ahi UN zum ah nasem kamphente a kipan UN thunei officer ulian khempeuh ahi zongin, kipawlna zum tuamtuam ah nasem makaite, sia siamahte hong thupha hong piaksak in. Ki-itna, kilemna, kipumkhatna teng piaksak in. Mipite itna, veina, deihsakna teng piaksak inla, thuman tak tawh mipite hong makaih in. Amaute hangin ah damlote in damna ngah in, malhen thuakte in suahtakna ngah in, nasep nei lote in nasep mu in. O Pa Pasian, maban kikhakte maban kihong in ah, Topa, nangmah hoihna ka muh semsem theih ding hi. Ka makai, ka muan, ka suante thupha hong piaksak in, hong hopihsak ta in. O Pa Pasian, hih gambel a om ka hih mah bangun ah UN ciaptehna a ngah nai lo zong tampi om hi ung. Tua ahih manin hih UN a ngah nai lote in ka ngah mengmeng theih nadingin UN ulian officer te na hopihsak inla, UN ngah nai lote in UN ngah in ah suakta takin na sem nangmah hong bia in kong phat theih nading uh na hehpihna maipha ngahsak in. A ngahsate zong Topa, thupha nong piaksak manin a kikhaktan khempeuh hong honsak inla, ka falte uh ka tangthute hong lemsak inla, gam thumna zuan thei dingte a manla ka zuan mengmeng theih nadingin Topa vai hong hawm ngiat ta inla, thunei makaite na hopihsak ta in. O Pa Pasian, ka mipih sapihte uh omna Manipur State ah zong, buaina lianpi om in ah, mi tampi tak inn le lo sia in galtai in om hi. Pa aw, hih buainate a daih mengmeng theih nading tu mahmah in ah a makai thuneite na hopihsak in, na thuhilhsak inla, gamdai kik in ah Topa suakta takin tawldam takin ah a om theih nading uh na hehpihna maipha amaute tawh hong kicingsak ta in. Pa Pasian, pawlpi mite sungah Topa dam lo zong tampi tak om hi ung. Tampi tak zong noptuamnate nong piaksak ka lung uh a dam hi. Tulaitak dam lote sung panin Pa aw, a min kong lawh thei uh Nu Cing Khan Lun, Pa Thang Khan Lal, Pa Mang En Khup, Pa Cin Za Khual, Lia Cing It Kim, Pa Nang Thawn Lian, Nu Sian Dei Man, Siamah Pari, le Topa Lucas ahi zongin a min ah kong lawh theih loh, kong lawh khak loh, hih Malaysia gam ah pawlpi mite le leitung mun tuamtuam om i lengah innkuanpih pawlpi mite na Sabbath damna tawh na vehsak inla, tu mahmah in ah thuak natnate, satnate panin ah noptuam ngiat in, Sabbath damnate ngah ngiat in, a sawt lo in dam siangtho in ah lungdam kote ci pan ah biakpiakna nei thei dingin ah na vanglian khut tawh na lawnsak in. Zato a kibawlte kisam sum le paite na siksak inla, nama damna thupha amaute tuang tungsak ngiat ta in. Naupai nupite ading zong thu kong ngetsak uh hi. Tulaitak naupai nupite sung pan a min kong lawh thei uh te sung mah Nu Dim Lun, Nu Ciang Bawi, Nu Sian Niang, Nu Huai Tawng, Nu Huai Nu, a kipan a min kong lawh theih loh, kong lawh khak loh naupai nupite thupha hong piaksak inla, naupainate kikemkhial, kidonkhial, kikhuai cih bang om het lo in ah cidampih ngiat in. Suah ni suah hun a tun tak ciangin ah nu le nau cidam takin kikhen bek tham lo in ah, ki-at kikhei kul het lo in ah olno takin suah theih nading uh damna hatna hong piaksak in. A kitangsam sum le paite na siksak in. Naunote in a nute sung pan pumcing melcing khutkim khekim melhoih in suah ngiat nading thupha hong piaksak inla, a suah nading mun hoih teng gelkholhsak in. Siavuan siamah a pil a siam itna deihsakna neite zong Topa na vaihawmsak ta inla, hih naupai nupite tungah nangmah hoihna hong musak toto lai ta in. Malen thuak ka sanggamte uh ading zong thu hong ngetsak ung. A min kong lawh theihte sung pan un Tang Thang Kap Tuang, Lian Niang Muan Lian, Lia Lun Nuam Sang, a kipan min kong lawh theih loh tuamtuamte le a omna kithei lo ka sanggampa Lian Ngaih Khua kong ading thu ngetsak ung. Hih malen thuakte suahtakna lampi hongsak in, thukhen mangte uliante lungtangah migitna hehpihna deihsaknate hong guatsak inla, sawt lo cidam takin suakta lungdam kohte ci pan nei theih ngiat nading uh na hehpihna maipha na ngahsak inla, a omna kithei lo ka sanggampa Lian Ngaih Khua zong Topa nangmah hong kepsak inla, o Topa, a omnate kithen ka muh mengmeng theih vaihawmpih ta in. Pa aw, pawlpi mite nangman tu ciang dong ni khat khit ni khat, kha khat khit kha khat, kum khat khit kum khat nong makaih lungdam ung. Pawlpi mite sungah nasep nei lo zong pawlkhat om hi. Nasep nei lai lote nasep hoih nasep pha le Sabbath ni tawlngak theih nading sep teng piaksak ta in. Sabbath off ngah nuam napi a ngah zo nai lote zong Pa aw, nasep hoih zaw, nasep pha zaw hong piaksak inla, a boss-te maipha, tungsiah nuaisiah maipha na ngahsak inla, Sabbath off day ngah ngiat bek tham lo in ah na biakbuk ah lungdam ko na min phat thei dingin ah nangmah hehpihna maipha ngahsak ta in. O dam lo ngap lo khempeuh taksa damna kha damna hong pia in. O Pa Pasian, khangnote in a lunggulhna tawh a kigel a kivaihawm youth camp zong Topa gel bel hong mualsuahpih ngiat in, hong nawngkaisak thei khuahun siate, na sia, sih sia, thu sia, la sia tawh kipelhsak in. O ko ka zat nading mun hoih penpen hong gelpih in, a kisam sum le paite hong sik in. hong vaihawmpih inla, hong pai ding ka siate sathau nong nilhsak manin ah, kote i kisap bang lianin ah, oh, nangma thu nungtate hong pulak in ah, nangma sungah kha khanlawhna, Kha Siangtho tawh kidimna le Topa, nangma hoihna ka muh nading Topa hong thukimpih ngiat ta in. Diakdiakin hih Malaysia gam a om pawlpi mite khansauna thupha hong pia in, nasia sihsia malen accident te hong kipelhsak in, ka omna innphual uh ah ka nasepna mun hawhna ciahna vantung mite hong liangdalsak ta in. Lungdam ei Pa aw, tuni kong biakpiakna khempeuh a namtui santham cing hisak in. Na galpa Dawangpa zet bawlsiatna, cimna, hamna, gamlumna, ka lungsim sung panun, biakinn sung panin hong hepkhiatsak in, nangma vangliatna tawh hong tuam ta in, ka zak ding uh thute late sathau nilhsak inla, tawldamsa nangma thupha tawh i lam a zuan ngiat dingin ka lungsim kongkhak teng honsak inla, Kha Siangtho in hopih in. Kong et kong thumnate ko deihna bang hi zaw lo, nangma deih bang nong piak zawk nang leh kong nget theih loh, kong pulak khak loh, mimal kim, innkuan kim a neu lian ka tangsap uh vantung thupha, lei thupha, kha thuphate tawh nong tuam nang, Jesu min tawh lungdamna kong thungen kia Pungpa Pasian. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong pian lungnopna. Amen. A le, eite khempeuh aitang in ah, Pa kiangah thumna hong neihsak siapa tungah nakpi takin lungdam hi hang. Tu-in ah sumpi hanthotna lamah pai dih hang a, sumpi hanthotna hong nei dih in ah, Pa Neu Khup a sam hi ni in ah, sumpi hanthotna neih khit ciangin ah phatna la hong saksak dih in ah, den a i gensa mate Lian Nuam Boih hi dih a, sumpi hong donsak dih in ah, Pa Khai No, John pa le Pa Kim Neute Jesu min tawh a cial hi ni in ah, kisap kikul nawn loin a kizom in ah hong pai pah pon maw, lungdam hi. Hih ci banga hun hoih hun pha ngah thei mana lungdam hang. Tun Lai Siangtho bulphuh simna hun khat nei ning. Sawltak a lian 20 a neu 35. Topa Jesu mahmah in ngahna sangin piakkhiatna ah lungdamna lianzaw hi a cih phawk kawmin nakpi takin nasepna tawh na khempeuh ah a zawngkhalte huh ding hi hang ci-in note kiangah kong lak khin zo hi a ci hi. Sum a bei ciang cih thu tom khat a piang taktak a kiat thu Brazil gam a hi. Pasian nasem Mary le Marcus te nupa pen 1986 khit ciangin ah innkuan sung vai tuamtuam hamsatna nei in ah tua kawmkal in ah amau i omna kumpi sum zong a man hong kem in ah 80% bang kiamsuk hi. Zingsang tua kawmkal in ah Mary in Marcus nasem kuan ding na paina kamvai khang nei in ah, inn ah nong ciah ciangin ah mehte mega tawm hong pua in ci-in ah thu hong vaikhak hi. Marcus in zong hong dawng kik in ah, i sumte lang lut nai lo a, i sum neihsa teng lah bei hi lo maw ci-in tua kawmsa in ah hong pai hi. Amah zong a lungsim teng khempeuh Pasian kiangah piakkhiat na tungtawn in ah Pasian in ama i lamet het lohpi in ah, a ip sungah nahtang khil khat lei theih nading sum hong mu hi. Tua sum tawh pen nahtang khil khat bek tua sum in zo lei thei lo inah, lengmawng le mai zong tua sum tawh zo hi. Tua kawmkal teng tawh mah pen in ang ci inah, ak an pia ding inah a inn nung ang pai a le, a inn nunga siate khat inah an kam lom khat le an kam pak lompi khat piak ve lai hi. Amah zong kileh kik inah a inn nung a ging khat om inah nget a le, thawhbat kia khat mu leuleu hi ci. Tua thawhbat kia pen a inn gei a pastor khat mah inah hong toppih in hawm ding hi hang ci inah, tua teng tawh amau zong hong hawm inah amah pen a thawhbat thungip khat tawh hong cia hi. Hih thu amah i phawkna pen, amah i ngaihsutna, ei tungah na lamdang khat, Lai Siangtho sungah kigen na lamdang kilang ahi maw ci, a nupa nang kikum kawmsa hi. Amaute nupa hih thu i ci et leng bangmah nek ding nangawn nei lo hi mah leh, mehte mehgah lei nading neng a neih loh hangin amau i thumna, amau i kipiakkhiatnate pen Pasian in lungsim takpi tawh kipiaknate uh santak cingsa leh hoihsa ahih manin ah amau a dingin ah thupha pen hih ci bangin mu thei hi. Ei zong in ah khat veivei ciangin, Pasian thupha pen zong mihing i hihna tawh kihawmthawh thei zel hi in ah, ei cih thei zom tuan lo. Piakkhiatna ah zong citak lungsim takpi tawh piate mah in ah piakkhiatna zah mah ngah ding a, pia semsem leng hau semsem ding cih Lai Siangtho ah kimu thei hi. Tu-in ah ei zong i lungsim takpi tawh i piaknopna lungsim pen Pasian in hong thei, lungsim takpi mah tawh pia lehang ei a dingin ah thupha hong om ding in ah ei lametna bang kingah ding hi cih sumpi hanthawn tua teng hi sang ni, lungdam hi. Hong sang in cih tawh tua pen phatna nei ning. Zaitha hong guan aw, ka taksa sung hong teng aw. Kha tha hong guan aw, gilkial in dangtakin vul in, kong lunggulh uh hi. Ka nunna sung nang hong om aw. Vekpi in Topa i zahtakna tawh dingto ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phatun leitung mi khempeuh aw, phatun vantung mihonpi in zong, phatun Pa, Ta le Kha Siangtho. Vangliatna le minthanna uh sungah thok kim kong piak hi Topa. Topa nangman kal khat sung tawntungte a sep le bawlnate lawhcinnate nong piak manin na tung lungdam ko ing. Tua nong piaksa hi sum tawmkhate kong kidong uh hi. Hih sumte in thuphate hong piaksak inla, sawma khat ahi zongin Topa lungdam sumpi om ding hi, sawma nih lawmpawm tuamtuamte ah zong om ding hi. Nangman a kizat a kizeknate ah lawhcinnate hong piaksak ta in. Nang a dingin na gam a zai semsem nading le minthan semsem nading a kizat theihna le thuphate hong piaksak ta in cin. Mundang sundang nei lo sina pantan Topa Jesu khat bek min suangin kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Awle, sumpi hanthotna hong neihsak Pa Khup Neu ahi zongin ah, Pa Neu Khup ahi zongin ah, sumpi hong donsakte le sumpi don sunga la hong saksak Lian Nuam Boihte tungah zong nakpi takin lungdam. Topa'n mailamah ama minthan nading hong zatsak semsem ta hen. Tuni in ah, hun nei dipa Lai Siangtho bulphuh simna hong nei ning in ah, tua khit ciang khangnote lasa dingin ah na na kiging un. Koi la kimu thei hiam cih leh Johan masa lian 3 a neu 24. Johan masa lian 3 a neu 24. Ama thupiakna a zui mi in ama sungah kipin om a, amah in zong tua mi sungah a om hi. Tua tham loin amah in eite sungah a om thu a hong piak Kha Siangtho hangin eite in i thei hi. Ama kammal i simkhiat mimal kim a ding Topa in thupha hong piaksak ta hen. Khangno la pawl a sam hi ni. Lungdam mahmah ih le khangnote mailamah ama min a phat zo semsem dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Tu-in ah eite kha nung vak dih Pa Mung a sam hi ni in ah ama deih tantan maw. Aman suak taktak a hong zat nadingin ah thungaite hong thu ngaihsiam ni. Deihtak i ngaih kei leh Pa Mung pen kei bang telak sai amah kam manlang pian in ah pau le tawm khat awk in ah hong paikhiat ciang hong zat zel in amah pau manlang ci diam, zekai ci diam ah tua dan hi in ah hoih takin ngai ni maw, ngai hoih takin a ngaih sawm ciat ni maw. Tua leh Pa Mung Jesu min tawh sam hi a khutbetna tawh muak ni, amah le Kha Siangtho. Lungdam ei, masa in ah hih bangin Topa'n thupha hong pia ahih manin ah biakpi mai-ah Happy Sabbath ci-in muak masa ing ei guai. A kuamah ciat Topa in tuni cidam mudam takin ah biakinn kaikhawm in a i theih teng Topa min phatkhawm thei ahih manin ah nuam hang. Tuni pen kei kong din theihna pen siate upate in ah hun geelna kei nei ahih manin ah ci mawk ni. Kei zong na kiging kei in ah, ahi zongin ah kei kiginna zah le note i Tenkhan sangah theih nading om kei phial zongin ah maw, hong ding hi phot ing ei guai. Tua ahih manin ah a i thei teng teitang sa in ah hong na ngaihsak un la, hong sau lo ding hi ing. Thugen bel siam lo maw, ahi zongin ah a siam theithei in ah hong kinei ning ei guai. Tua ciangin ah khat le khat, khat le khat na kilen masa un la, tuni Sabbath ni nuam taktak ei na kici dih uh a guai. Tuni Sabbath ni nuam taktak ei. Bang hang cih leh Topa in ni guk sung na semin a ni sagih a tawlngak mah bangin eite nong tawlngaksak ahih manin nuam mahmah hi. Kei zong a thakin ah hih pulpit kong luah thak manin ah nuamsa mahmah ing. Tua tak ciangin ah Topa min phatkhawm thei. Dena lapi bang pen Isaiah lian 10, bang dan ahi. Isaiah lian 91 tang 10-na. Isaiah 91 tang 10-na. Ka muhkhak tak ciangin ah lamal suah in ah hih bangin ah a aw teng kaikhawm hi. Tua ciangin ah hih phatna la i saknate tu-a khatvei sin i sakna le zakna le zantak a khatvei a kisin bek ahih manin ah nih vei thum vei kisa to le bel tua sang zak nop zaw le siang zaw kha mah hi ding hi. Tua khatvei sakna ahih manin ah a kicin lah nam ding hi. Tua ciangin ah ahi zongin ah Topa in ama minthanna in tansak zaw ta hen. Tuni kong hanthot nop thu in ah bang thu lungguan ka hiam cih leh, hong ompih hi, Topa'n hong ompih hi cihna thu lungguang ing. Tua ciangin ah Topa in eite hong ompih tawntung in ah natna satna, si thei man theihna ahi zong i tuah khak hangin ah tuate khempeuh panin eite Topa in hun hoih hun nuam hong musak kik zel ahih manin ah tua Topa hong ompihna thu lung in na guang ing. Tu-in ah tena hun ukpa i Lai Siangtho simna khat bek sim pha lai ning in ah, Johan masa lian 3 tang 24-na le a huh dingin ah Johan masa sung mah ta a lian 4 a neu 13-nate hong sim suk kawm hi ning. A masa in ah Johan masa lian 3 neu 24 hong sim masa ning ei. Pasian thupiakna zui mi khempeuh Pasian tawh om uh a, Pasian in zong amaute a ompih hi. Pasian in eite tungah a hong piak Kha Siangtho hangin Pasian in eite a hong ompihna thu i thei hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin eite tan ciat ding Topa in tuni a buak Kha Siangtho hupa hong kicingsak zaw ta hen. A huh dingin ah a lian 4 a neu 13-na. Pasian in eite tungah a hong piak Kha Siangtho hangin Pasian le eite a hong omkhawm, Pasian le eite a omkhawm i hihna le Pasian in eite a hong ompih ahihna thu i thei hi, na ci hi. Hih Johan lai-at paina ei pawlpi zong hong om lai khak in ah, ei pawlpi a dingin ah tu laitakin ah keimah mah a kipan maw taw, hih bangin ah Topa hong ompihna thu i thei hi. A hangin ah nidangin ah ahi zongin, tunai mahmah in zong, a tomin ah tunai mahmah in zong, Siamah Niang Zo Ngeki maw, Siamah Zo Ngeki pa hong nusiatnate a kipan a tuamtuamte zak tak ciangin ah, a hun paisate, hun paisa hi nai zongin a thakin ah Sabbath thak dawn thei bek tham lo a, Topa tawh eite omkhawm manin ah Kha Siangtho hangin ah Topa ompihna thei in ah, i dahna kahnate khempeuh zong Topa in ah Kha Siangtho hehnepna tawh a kihehnem thei siam ding le a kihehnem thei tawntung dingin Topa in tua le tawntungin ah i Lai Siangtho simna tungtawnin thupha hong pia ngiat ding a, zong pia toto lai ding hi ci-in ah i Lai Siangtho simna tungtawnin han, bai-a tha la nuam hang maw, tha i kipia hi. Tua ahih manin kei zong teci kong pan nopna tangthu danin sut ning in ah, Topa hong ompihna teci panna hong nei pak ning. Tua ka teci pan nop in ah, tuma 1992 kum kim pawl thu hi. Ahi zongin ah a masa in 89 kum bei, 89 kum bei December kha sung kim tengin ah kei pen Seven Day ah na kituiphum ing a, tua ciang ka kituiphum tak ciangin ah, hoihtakin ah a beisa a ka nuntakna, ka meidawina teng maw taw, biak kikhop dan ding ci-a zong, gentehna in kei bang pen Seven Day ka lut ma-in pawl dang panin ah Seven Day ah thungai nuam. Ka nute Seven Day na suak khin ta mah leh, kei pen Seven Day ah kikhawm nuam napi in ah, ka pawlpi luite i maitang zahtakna tawh, ka siate, ka upate i maitang zahtakna tawh maw, kei pen kikhawm ngam lo, thu va sim ngam lo cihte hun tampi tak nei hing. Tuate sung panin ah Seven Day ka suah tak ciangin kei pen kihangsansak in ah, aw, Lai Siangtho khawng sim in ah, Seven Day ka suah ni lian in ah bang om hiam cih leh, teci panna le solo sakna khawng nei khawm pah ci khawng e. Tua zeizai kei in ah thang a lo kei e. Tua bang tawh ompih in ah, om to in ah, kei tumtak pen a beisa ka meidawina teng Seven Day ka suahna tak ciangin ah, hangsanna maw, suahtakna nei kisa mahmah ing. Tua kawmkal le zan khat ka mang in ah, 92 kum sung hi ven taw, zan khat ka mang a pen Topa hong ompihna, Topa hong ompihna sungah bang om hiam cih leh, tua zan khat ka mangna sungah pen, hia hun lai-a 92 kim pawl a pen ko Anlang khua Seven Day biakinn cih pen biakinn suk lam, phei lam, a kito lam cih khawng om bialbial hi in ah, thum vei li vei bang a kilaihna sungah maw. Ahi zongin ah tua hun sung tengin ah biakinn pen a kito lam hun sung teng mah hi pah a, tua le tua biakinn kong mai-a naipi a kikhai vel, a kikhai velval i phungah ding mawk ahi ve ka mang ah. Ka din tak ciang a, tua ding ciang bek hi lo, tua ka din hun laitak a pen guah zu khin cih mangman ka hi ve. Guah zu khin, ahi hang tua ka dinna sungah pen guah nuai bel hi nawn lo. Khua pha mahmah in ah tua biakinn i nisuahna lam, ka sanginn lam teng uh, tua ka khuathak lam na kim teng uh e pen guah zu khin ahi mah banga ni tang selsal a mangmat. Tua cianga tua biakinn langkhat ahi ka khuapi, ka khuasung lam teng uh pen bel, khuapi sung ahi mah bangin ah tua zan ka mang a pen singkung a sang pipite cik mah a tua bang ka mitkha zong ka bawl ngei lo. Cik mah a tua banga singkung sang pipite lakah zong ka pai ngei lo khat pen ka mang a. Singkung sang pipite kikholh he hai in ah biakinn pam kim teng ah e. Tua teng le Tua guahzuk khin nung hi mawk ahih tak cianga men cim cita dih lailai. Guahzuk khin nungah men nung cip dan hi tua kai ve. Tua leh men cim a mangmat kai tak cianga tua singkung sangpite inah, tua khuapi sung teng pen, ka khua sungpi teng uh pen hi zaw, ka khuapi sung uh teng pen hong liah mawk ahi ve. Hong liah tak cianga tua ka innte uh pen kimu lo. A taktakah pen tua ka manga singkung sangpite om kei leh pen tua biakinn pana pen khuapi sung teng pen a kimu dimdiam ahi ve. Inn a hoih nono a kilam zihziah hinah. Ahi hang tua ka zan manga pen singkung sangpipite kiheha thong. Tua bang mangmat mawk ahi ve. Ka mang pen tua a zomah bang om lai hiam cih leh, tua men cim inah, men cim pen ken mu lian lo ahi zonginah, tua men cim inah pen a cim deda sukah pen tua ka biakinn paam teng uh ah pen tua men cim hong kikhol suk inah, hong kikhol tak cianga tui hia, tui kawi li kivei a cih bang ke khat ai. Tua ka muhna tua singkungte i phung kim tengah tui kawi li kivei dan ke khat a buan cim pen kivei kei mawk ahi ve. A kivei kei tak cianga kei zong tua bangpi tawh a kua inn teng tai e tam maw ci en giaugiau inah, a hang inn a kitai lian bel mu lo. A buan cim teng pen vom deda a tui kawi li kivei dan ke khat a kivei mawk ahi ve. Tua mangmat inah, tua kawmkal ah tua singkungte a po zeizaite lakah thum bang pen kipaih kheng inah a kituk ding bang ke khat inah hih bang kipaih kheng diamdiam in om hi. Tua ciang mangmat ka mang hi ziau hi. Tua 92 kim pawla tua ka mangmat pen tu dong siangtak teltaka gen thei lai leh a langkhatah a dang khatin gen hi ci leng, tua 92 kum kim pawla ka gamtatna khat peuh ahi zong, ka phawk kik khat zong, ka telgen khat zong om nai peuhmah lo ci mawk ni. Tua ciangah tua ka mang pen tu dong mah siangtaka gen thei leh tua ka mangmat sung teng pen tua hi taka zong ka mitkhan bawl dandan lai cih thu hi. Tua pen ka mangmat pen Topa hong ompihna tawh, tua ka mang pen Topa in i hong ompihna hi ngel ding, hong ompihna hi ngel ding. Nung kum sung tenga ka khua uh pen kitak hong kia mawk ahi ve. Hong kiana pen a cim suk lian la hi lo, ka mang takpi dana a cim suk suak la hi lo deuh, a khawl kingkiang khat a om inah, singkung sangpi po ci mawk bel bangci mailam hun bangci pai lai ding hiam thei khang maw. Ahi zong Topa hong muhsak dan hi inah, tua pen ka gen nop lai-ah bang mi zel leh, hih thu pen ka nu ka pate kiangah gen zel napi ing, minam kim kia gen khol lo, mite micin tungah, ka khuapite tungah gen zau dingah ken tuat thei khol lo. Hih ka mang pen ka mang hi ziau. Cikmah ka mang tangtung ngei kei. Singkung sangpi pan ka manga kia ngei inah, leilak ka tun ma pen lupna tung na hi ziauziau thei cih khong mangmat ngei mun pong mawk kai tak cianga ka manga tangtun lam thei ngei vet lo. Tua cianga tua ka mang pen tangtung takpi ahihna no zong hong theihpih pah nu teh. Tua ciang hong telpih pah nu cin. Tua kha pen Topa hong pihna khat hi cin. Tua ciang tua Topa hong pihna sungah khat lai-ah bang ci leh 94 kum a zong Topa hong pihna, Kha Siangtho i lam hong pihna thutuam dang khat teci hong pang nuam kik lai ing. Tua lai-ah bang hiam cih leh, nektawm zong mah a Mizo gam kikuan zel to ahih tak cianga, ci dih mawk lehang, Mizo gam a kikuan to tak cianga, a tau leng teng, a koi lo teng, a suangsang kim teng, a buanli kim teng e, a ngente kim teng khong kitawnto zel lai cianga, tuate ah an kisim to zel ci ni. Tua leng pai toto inah hun khat leh Aizawl kitung to mawk. Aizawl ka tun to tak cianga, tua Aizawl ah na sem takpi, na ka sep tak cianga, kha nga kha guk tang bang, tua Aizawl ah mun khat ah na sem ci ni. Tua ka sep sungah pen ka lungsim khat ah ka vei mahmah khat hong om. Tua inah pen ka nu ki-unau, ka nu i naunu i tapa a tum pen ka u Mang ka cih khat. pen kei omna, a masa in kei omna pen ka nasepna mun pen a thei ta dingin ah Kulikawn, Kulikawn nung lam hi in ah, Kulikawn nung a cihna lam, a kuak sung lam hi in ah, Kulikawn Lianciang bel mun nuam mahmah maw. Ahi zongin ah kei painopna ka u Mang i omna pen Aizawl tun nadinga tuahcilna Zemabawk a kicihna lam hi in ah, tua Zemabawk a cihna pen ka mitkha mu ngei pong ci ni. A hangin ah mawtaw neu tawh kiphiat suk maw, khe lam siau in kipai cih maw thei nawn keng e, 94 kum sung hi mawk in ah. Tua teng le tua pa mu nuam a, Sunday ni khat a ka nasep pen a zah nih sem pat in ah, tua ka pite kiangah huhna ngen in ah, tuni pen vak nuam ing, ka ute khat mu nuam ing, amah tawh ka kimuh loh sawt, nong hehpihna tawh ka nasep pen nitakte zom kik pah ning aw, pi aw, ci. Tua teng tawh kinusia ci in ah, kei zong bus tuang in ah, tua ka u Mang zong a Zemabawk lam bus tuang tuang a ka pai a leh, tua ka pai dingin bel ka pite kiangah ka kinget laitakin bel thu bel ngen sam kai ve. Thu ngen in ah ki-ap. Tua ka pai ding lian a ki-ap sam khat vei sunsun ki-ap sam. Tua ka pai a leh ama tawh cikmah zong kimu ngei lo, a kum 4 kum 5 sawt pek Aizawl ka tun hang la kimu ngei peuhmah hi lo. A omna mun la a tihcih a thei hi peuhmah lo, sial zon hi mawk, mu nuam. A hangin ah tua ni pen Sunday ni mah bang amah RC in ah a kikhop tua tak cianga a lampi ah ka muh theih nading lunggulh e. Lampi ah ka kimuh theih na lunggulh in ah lungsim thunget kawmsa pai in ah, tua teng leh tua Zemabawk ka tun to tak cianga bus tung pan tuak kheu pian sim in ah, ka mi zon ding pa pen koi lai mun, koi lai inn le koi lai veng a om hiam cih pen ken tel lian lo. A hang ka lut, Aizawl ka lut cil a, ka lutpih ten bel hih kim teng hi cih bel kiho kha ngei bilbel e. A tua pa i cihna tungtawn a hih mun teng hi ngel in te, hih teng pen mun tamzang, mual zang suah pian hi takte ci mawk in ah, umaw sansa tuah suk in ah, Kha Siangtho zong ngen manman khang e. Tua mun ka tun tak cia ka tuah suk kheu a le, sun tang laitak cianga, tua sun tang lai sunga kuamah zong vak khol lo. Tuate, tua RC pawlpite zong kituak khin hi ding hiam, tuak nai lo hi ding hiam zong thei lo. Kuamah, kuamah dai om bel lo, dai dide. Kei kia bek tua lai munah Kha Siangtho in koih lian dan ahi tua kai ve. A tua teng le khuadakdak, minute 20 tang ka khuadakdak a le ka gal ah, hia ka gal muhsanna pen, amah dinga ka muh ngei lo, zong ka muh ngei lo pa dinga ka tuat vet loh khat pen pasal khat mah ahi, lawngpen teng sawt cia a sil, a hang, kei dana puantung sil khat mah a nei dan hi, tua puantung sil pen sil lo in ah, a liangah a vat pa khat pen mu mawk kai ve. Gal mu tiuteu, ka tel zawh lohna munah gal mu tiuteu. Tel zo lo ci leng amah dingah bel tuat lo e. Hi pah phot maw, tel zo lo gal mu lo. Ka gal muhna gamla lua hi ta i cianga. Tua ka muhna amah bek mu, ka kim ka pam amah bek mu mawk kai cia tua pa. Hia pa hong tung le pen kei tawh ka kituah nading mun ah hong ka tun takte hih pa bel dong ngelngel ni ngei ci. Ka ngaihsutna dana pai in ah tua ka lampi aw kitun tuah thei dinga, amah kawi pai le kei zong kawi pai in ah ci dan a dong nuam e. Tua pa, tua a kici bus hawl ngei pa khat pen hih kima a kum 4 kum 5 sem ngei bus hawl in ah, tua pa pen na thei ngei hiam cia dong nuam pong e, sial dawh ding hi pong mawk. Tua ka gal mu pa pen. Tua le kinai tektek minute 5 bang a sawt dinga ka kituah tak uh cianga amah dinga tuat nai ngiat lo. Ahi hang ka kituah lian tak ciang uh a, amah na hi takpi mawk. In ah ken pen amah lam khatna bang ka kihal nading uh a pen bang hiam cih leh, amah pen Mizote mel na sun lai mawk ahi cianga, na hi thingthang in ah tangzang pai in ah na tuat let pian hi ci diam, na hi thengthang e. Tua cianga amah dinga tuat peuhmah lo. Ahi hanga pen amah na hi gige mawk in ah, tua ka kituah tak cianga nang lah kei ka hi a, kei lah nang na hi a ci dan kei a khat a kituah lian lamdang lua. Ama inn a mu ngei lah hi lo, a veng lian a tel lah hi lo, hih kim teng hi cih ka bil a ka zak ngei tawh ka zon, ka sial zon pen bel, tua ni a tua ka U Mang tawh kimu takpi 94 lai-a cih dan khawng. Tua pen tu dong mah mangngilh thei lo. Kha Siangtho in pen thungetnate hong ompih in ah, den a Lai Siangtho simna tungtawn a om mah bangin ah, Johan masa lian 4 neu 13na sungah om mah bangin, Pasian in eite tungah hong piak Kha Siangtho hangin Pasian le eite a hong omkhawm ahi i hihna le Pasian in eite a hong ompih ahihna thu i thei hi. Kha Siangtho hangin ci. Ahi hangin ah hih lai-ah a kitel zaw in ah den a i sim masak Johan masa lian 3 neu 24na a kitel zaw in bang om lai hiam cih leh, Pasian thupiakna a zui mi khempeuh Pasian tawh om uh a ci ahi ve. Pasian thupiakna a zui khempeuh, a zui mi khempeuh ci bek ahi ve. In ah eite zuihzawhna hang hi lo maw taw. Seminary ka suah zawh tak ciangah thathak lai in ah, ka paina peuhpeuh ah thu ka nget tak ciangin ah Topa ompihna hih bangin Topa Kha Siangtho in teci hong pangsak thei hi cih a tomin tua teng hong kum nuam pak ing. Teci hong pang nuam pak ing. Tua hi tak ciangin ah Topa ompihna hih bangin ka ngah tak ciangin ah tuni in ah, hih bang Lai Siangtho mun ka sim tak ciangin eite khat citciat zong Topa ompihna ngah kim kha ding hi hang. Ahi zong hih bang hun ciangin ah gen ding le sak ding zong tuat kha khol kei ni. Ahi zongin ah kei a ding pan pen, Topa ompihna sungah a lian pen pawl le teci pan loh phamawh danin ka tuat thu hi a, Topa ompihna ngah kha ka hih manin, Pasian thupiaknate ka zuihzawhna hang zong hi tuan lo, ahi zongin ah Topa ompihna hih bangin ah, Topa mai-ah hih bangin hong kumkhawm thei ka hih manin, Topa tung le note tungah lungdam ko phapha ing. Bang hiam cih leh hih bangin ah kei zong, tuma laite in ah le sat om lo hi lo, tuate panin Topa in kem in ah tuni tan ciang hinna hong piak mah bangin, hih bangin ah teci a pang thei Topa mai-ah hih bang hong sut kik thei suak zaw ka hih manin kei le kei kipak mahmah ing. Tuate mi khat in ah thu dang khat dang pai leuleu leng, pasal khat in ah hih veng sungah, hih veng hi kei, Pama Malulili veng sungah, an sai a na sem ngei ci e. Pasal khat in ah hih Pama Malulili veng sung 900 phak, 900 kim teng dan hi vaw, a gen dan maw. Tua lai-ah zong, pasal khat in na sem ngei in ah, tua sepna sung pan a kha thum tang bang sem ngei ing ci. In ah tua sung panin ah a genna, aw, tua kha thum sung a sepna sungah pen, an nek dan pongman ngiat lo ahih manin ah, maw taw, an nek dan pongman ngiat lo hi mah, sung nuam het lo in ah, a dai len lo pen ni thum ni li pha khin kei mawk ta. Tua ciangah na sem zong sem thei lo. Tua leh ni khat ni-a pen sun an nek kal nai 3 le nai 5 kikal nai 2 sung a tawh ngak hun sungin ah, aw, sikhan zuan dingin ah a va pai a leh lamkal ah, lampi a kanna ah cycle in ah na phuk kha dihdih. Cycle in na phuk khak tak cianga, aman cycle i taih khak lam thei lo ahih manin mate, a khanlawh tak ciangin ah amah i kep phong pana a phong nai a et a leh, dena a pusuah nai 3 pan ci, ci leng nai 3 le minit 15 kim khawng khat a hih lampi a kan hi ung cih teng kigel dan hi tua kai ve. A kigel tak cianga tua a phong nai et kik takten tua a khanlawh kik tak cianga, bai a cycle i taih khit zawh a nai et kik tak ciangin ah nai 4 le a langsat to ta mawk ai ve. Nai 4 le langsat to ta mawk ai tak cianga, aw, hih pen ci-in ah amah le amah kiphawk in ah, a kiphawk tak ciangin ah, aw, den sung teng pen cycle ging vengvang, cycle khat a ging vengvang khat za ing a, ci khat teng phawk. Phawk in ah, ahi hanga hih lai-ah, a tawnga dan lulu khat in hih lamkal ah, hu, a tuk ka hi mawk a, nai 1 sung khuaphawk lo la ka hi mawk a, ci-in lamdang kisa mahmah hi. Tua ni pen Saturday ni hi lailai. Tua ni pen Saturday ni hi lailai. Tua Saturday ni in ah aman a mai Sabbath a tan, Sabbath a tan kik theih tak ciangin teci hong pang in ah, aw, tua bangin ah Topa in ah hong ompih hi, ci-in ah teci a pan pen nai khat sung bang khuaphawk lo a omna pen tuni-in hih bangin ah teci hong pang thei ing. Bang hang hiam cih leh tua mipa pen keimah ka hi a, tua pen 2011 lai pek hi. In ah tua bangin ah nai khat sung khuaphawk lo a ka om hun sungin ah bangmah mang la man lo, mataw, phawkna la nei lo. Tua cycle hawlpa in ah kei pen ka tukna hi leh lampi kan ding hi panin ah, tua lampi kan ding na mun pan a ken khuaphawk lo hi ta ka hi tak ciang a, hong hehpih bel hi di ven, a gal khat a bus stand omna khat ah hong kaital hi ding maw thei lo. Tua lai mun ah tua bus stand mawtaw panna ah tua mi tut nading a sikzawl dan khat a kibawlna tungah ka veilam le nuai tawh hong kingamsak in ah, ka veilam le nuai tawh hong kingamsak in ah, tua tak ciang a kei pen a kul ngeungau dan hi tua ka hi ve, nai khat sung. Kul ngeungau. Mi muhna bel ka nak tam bel thei lo. Ahi zongin ah a nak bel hi kha ning in ah, ahi zong kei pen a si hi khinkhian maw. Ahi zongin ah Topa Kha Siangtho in kei hong ompih manin tua lai mana Topa hong ompihna, dena i thulu nei mah bangin ah Topa hong ompihna pen Kha Siangtho in taisan ngei lo. Tua ni pen Sabbath ni a na sem hi lailai. Ahi hangin ah ka nasep pen, ka Sabbath ni tan lo pen, tua ka nasep sung teng mah na sem, na sem tangtang in ah Sabbath ni tang thei lo. Hun zong ngen thei khol lo. Ahi zongin ah tua ka nasepna pan a kei pen cinat lawh bek tham lo, accident lawh ka hih manin ah tua ka nasepna mun pen laih ta ci ni. Tua nungsang tuni tan ciang Sabbath ni zangto thei ka hih manin ah bek tham lo. Tua bangin ah hih bang ka tuah koihkoihna pen beisa hun ah Topa cih bang, Topa Pasian in thupiakna bang ka zuih khak lohna teng hang, ka kisuan taklahna pawlkhat hangin Pasian hih lai-ah hong singkhia, ka mawhna kei kiphawk thei lo, ka lup thunget, ka thawh thungetnate bel, Topa aw, ka phawk khak loh mawhnate om khak a leh mawhmaina hong pia in maw. Ahi zong tuni-a ka pa aw khelhna bel tua dan tua dante hi ci-a thu ngen thei zel mah ka hih mah bang a, Topa in ka phawk khak loh mawhna teng khempeuh tua lai-ah hong kivuisak in ah, aw, ka ihmut sung nai khat sungin ah ka mawhna teng khempeuh hong silsiangsak hi. Aw, tua lai munah ka Topa Jesu in tankhia hi, Calvary mual tung hong tankhia in ah kei pen a nungta ngiat hi ci-in ah tuni-in teci hong pang ka hih manin, mawhna pan tankhia i Topa Jesu hong itna ci-in ah ka lamal ka top khat sawlu khan sapak zel dih ning e maw. Hih thu tawh kizui in ah Topa hong pihna. Na khol phot zaw lian ding uh. Ka gawltang ma lam thu gen ngei lo lua. A masa in ah, lailai ah, hih la pen Lai Siangtho mun teng mah manin ah, Lai Siangtho mun teng, bang mun teng hi ding hiam ah. Lai Siangtho Mate lian 27, tang 33nate, Marku lian 15:22, Luka lian 23:33te le Johan lian 19:17 munna teng manto dimdiam in ah, a thulu Hong Tan Topa cih lamal na la ing. khatvei ka sak nai zel ahih manin ah, khialhna music tawh khatvei ka sinna ahih manin ah, khialhna om khak leh zong Topa le note in maisak masa khol un. Mawhna sung ka om a, Topa nong itna, Golgotha mual ah ka siatnate hamsiat bang nong paisak hi. Ka hinna mual ah nong itna lian lua e, Topa. Cilphih pangbetna nong thuak, leitung mi bangin nong piang a, ling lukhu na khu a, siktukil tawh na khut na khe a, kam a gen zo hi lo nong itna. Na pang pan sisan luang, pum le kha ka dam nang hi. Tangtel bang nunna, Topa kei a ding, zum le dai khual lo, kei bang lel naungek bang ka nuntakna hong kem aw Topa, na kha lim ah hong sung den aw. Cilphih pangbetna nong thuak, mi khempeuh a dingin nong itna, ling lukhu na khu a, siktukil tawh na khut na khe a, kam a gen zo hi lo nong itna. Na pang pan sisan luang, pum le kha ka dam nang hi. Nuam lua ing Topa, na tapa ka hi. Suakta khin zo ing, sihna pan suakta zo. Mawhna dan pan a tawntung nunna kei a dingin nong siamsak zo. Cilphih pangbetna nong thuak, ka mawhnate hangin nong sihna, ling lukhu na khu a, siktukil tawh na khut na khe a, kam a gen zo hi lo nong itna. Na pang pan sisan luang, pum le kha ka dam nang hi. Cilphih pangbetna nong thuak, a tawntung nunna nong tatna, ling lukhu na khu a, siktukil tawh na khut na khe a, kam a gen zo hi lo nong itna. Na pang pan sisan luang, pum le kha ka dam nang hi. A min i phat Topa in min tu le tawntungin ukzawhna van minthanate nei tawntung lai ta hen. Le guai, tuni bel ngam kei ngei. Topa sungah Sabbath ni pen nuamsa hang ei maw taw. Ina kei nangawn ki-am kei mawk ing ei. Tua hi tak ciangin ah Topa in kei teci kong pannate om mah bangin eite khat ci in zong, Topa ompihna tuni Sabbath ni mahmah in ah lungnop khamuanna bek ahi zong, i lungkhamna i sintawnate panin ah khamuanna, a tawm a tam in ah tunin a nei kim ciat dingin Topa min tawh hong lamen ing. Tun Lai Siangtho mun lam a pai pak hi ni. A sawt nawn lo khat in ah hun bei ziau inteh. A masa in ah Rom a lian 8 tang 3na hong sim masa ning ei. Rom a lian 8 tang 3na. Mihingte thahat lo ahih manin i hih zawh loh thute Pasian in a hih zo hi. Mawhna a beisak theih nadingin, mawhna a beisak theih nadingin mihingte sunga om mawhna tungah thu a khenna in ama Tapa hong sawlin, amah in mihingte mawhna lungsim mah a nei-in hong pai hi. Topa in ah mawhna lungsim mah nei-in hong pai in ah, eite a dingin ah den a i lasak, den a lasakte mah bangin cilphi pang bek zahkona hong thuak in ah, ei leitung mihingte a dingin ah bawlsiatna hong thuakin, leitung mi bangin hong piang a, mi khempeuh a dingin hong itna hong lak a, eite mawhna, ka mawhna tang dingin hong si a, a tawntung nuntak nadingin ah amah in ah hong tankhia. I Topa Jesu in ah eite i thahat lohnate panin Topa in ah Kha Siangtho tha tawh, ei le ei tha hat het lo, Kha Siangtho tha hatna tawh eite nisimin kalsuanpih hi, cih pen tunin hih Lai Siangtho tung panin ah tha la thei hang. Tua ciangin Johan masa a lian 3 tang 1na hong simsuk ning. Johan masa lian 3 tang 1na. Pa Pasian in eite bangzah takin hong itna thu thei un. Amah hong itna lian mahmah ahih manin eite pen Pasian tate hong kici a, hong kicih mah bangin i hi takpi hi. Leitung mite in tuhun ciang dong Pasian thei lo uh ahih manin eite zong hong thei lo ahi hi. Ka deihna bulpi ah hong sim pha kik leng, Pa Pasian in eite bangzah takin hong itna thu thei un. Amah hong itna lian mahmah ahih manin eite pen Pasian tate hong kici a, hong kicih mah bangin i hi takpi hi. Halleluiah. Topa in ama ta dingin ah, den a teci kong pante mah bangin ah, Kha Siangtho lamkaihna tawh Jesu hi hi ci-a, Kha Siangtho hi hi ci-a, a malin mu theih loh hangin Kha Siangtho, Topa Jesu i hong nusiat ban pan tuaksuk Pentecost pawi-a Kha Siangtho in ah eite mimal kimciat lawngin ah nisim nuntakna i nek ding dawn ding, i zat tawm ding sun pavaite hong sik den Topa in ah, i thahat lohnate panin Topa in eite a dingin ah na hong sepsak takpi Kha Siangtho hi ci-in ah tunin kiphawksak nuam hi. Peter nihna lian 3, 13na hong sim kik ning. Peter nihna lian 3, 13. Eite in Pasian hong ciamsa thuman bekbek kizatna ding mun van thak le lei thak a ngak i hi hi. Thuman bekbek a kizatna mun. Ci mawk in ah, den a lesson te tawh kibang pian mate, lesson te tungtawn in ah hanthawnna hong pia toto hi. Hih Lai Siangtho mun ka deihna bulpi in bang hiam cih leh, leitung nuntak khat sungin ah i kilamet lohpi natna satna khat, sih theih man theihna khat peuh hi zong kituak khat zel in ah, leitung pen a kip ding mun hi lo. Ahi mah bangin ah, mataw, hih bangin ah thuaksa, eite mimal khat kimciat i thuak khomkhom zehna thuak hang a, Lai Siangtho mun dang khat ah Pasian in ah eite thuak lai ding zehna hong pia lo hi a cih mah bangin, ei thuak khomkhom ding haksatna, gilkial dangtak, sum le pai kitangsamna tampi tak kibang lo ding ahi zongin tuate i thuak toto a, ahi zongin ah Topa in kal khat sung gualzawhpih in ah tuni a Sabbath ni siangtho hih bangin ah hong zangsak thei ahih manin ah, hih lai-ah lungkham sinkham piang pai hi mi khempeuh zong, a dahkap zo ngek a kipan mataw, kuamah te khempeuh Topa in tuni in ah thuman bekbek a kizatna mun van thak lei thak a lamente hi mah bangin tuni in kihehnem theisiamna le vantung a lamen takpi, Kha Siangtho i lamkaihna tawh vantung gam a zuan thei takpi dingin ah tuni in kihanthawn nuam hi. Tua ciangin ah tua thumat bek ka genna munah, kei ci ngaihsut tak ciangin ah eite in haksatna leitungah simmawh thuakna ahi zongin ah genmawh lo in ah niangno bang a pa nusia ahi zong hong nusia tak cianga, amau innkuan sung tavai mahmah ci-in gen pak mawk lehang, tua teng panin ah Topa in ah, thuman bekbek a kizatna mun vanthang leithang hong in lamensak ahih manin ah hih leitungah i sinkham lungkhamna teng khempeuh pen Kha Siangtho huhpa in ah i van teng puakpih in ah Jesu hakkol kisuat tak ciangin ah hih i lungkham sinkhamna, i van gik, i puak van gik teng khempeuh pen Kha Siangtho in puakpih takpi in ah Jesu hakkol in eite pen vanzanna hong pia takpi in ah, tua vanzanna pen thudang hi lo in ah lungnopna kingah in ah Kha Siangtho hang bekbek in ah lungnopna kingah hi. Hih bangin kihanthotna malkhat malnih, kammal khat malnihna tungte tung panin ahi zongin ah, eite thathak i ngah theih nading lampi zong om ahi zel ahih manin ah, Pasian thute hoihtakin ngai zelin vantung gam a lamen takpi le thuman bekbek kizatna mun lamen thei takpi dingin ken zong note hong lamen ning. Tua ahih manin ah thuman bekbek kigenna munah pen i tun theih nadingin ah Jakob ahi lo, Enok mahmah in ah zong na lamen khol hi ci mawk ahi ve. Enok cih pen Pasian tawh kikhawl in ah ci mawk, Lai Siangtho genna, Enok pen Pasian tawh kikhawl in ah, a kikholhna sungah, Pasian sungah ki-ap den in ah, gentheih leitungah a nuntak sung pen kum 365 sung nungta ahi a, a nuntakna sungah gentheih haksatna pen tuak kha ngel ding ahi ve. Vantung gamah a hingtang a len theih tham nadingin ah, Pasian san theih dingin ah, Enok pen bangzah ta ki-ap ding hiam? Tua khat thalak huai sa mahmah ing. Tua hileh eite zong, i nisim nuntakna Enok lian bangin ah Pasian i ompihna ngah kha lo i kisak ding hangin ah, Topa ompihna pen ngah kha lua. A hangin tuhun pen Kha Siangtho hun a kici mah bangin ah Kha Siangtho in ah i nasep silbawlnate ah lawhcinna, i tangsamnate ah sum le pai zat dingte hong kitangsamsak in ah, ahi zongin ah nat le sat in vuk zel mataw. In ah, lungkham sinkham in vuk zel. Tuate in ah pen gentheih haksa i kisak laitakin ah, gentheih haksatna, dahna kahna cihte om lohna mun, vanthak leithak a lamen i hih mah bangin ah, thuman bekbek kigenna mun eite in a lamen cin tuni a thakin kihanthawn nuam hang a, Enok in ah Judah a lian 1, 14na ah bang gen hiam cih leh, Judah i lai-atna ah a lai ngiatin sim ning ei. Judah 14na ah, tanglai pekin Adam pan khang sagihna Enok in zong hih thu mah na genkhol a, a genna ah en un, Topa mi siangtho honpite tawh hong pai ding a ci ve in ah, hong pai ding a cih tawh hi in ah, tang 15na bel simsuak nawn kei ni in ah. Topa pen mi siangtho honpite tawh hong paisuk ding hi, mi siangtho cihte pen vantung mite tawh hong paisuk ding a, ei a sisa mite hong lato ding hi cih pen hua lai pek, Enok i khan hua lai pek in ah, Jesu nih veina hong kumkik ding na lamen, Enok in eite tha hong pia hi cih pen kei bang ka phawk thak mahmah hi. Tua ciang tua i lamet vanthak le leithak om mah bangin ah, den a khuaiza pi ah vanthak, vanthak le leithak a Jesu tawh i mang kawm ding cih la, den a i zak mah bangin ah, Enok zong tua ding na lamen in ah ki-ap ngiat ahih manin ah, van ah vak laktohna a ngah hi ci-in ah eite in i la thei a, i um thei pah hi. Tua ahih manin ah Thessaloni masa a lian 4, 16 le 17 hong sim kik ning. Thessaloni masa a lian 4, 16, 17. Pasian thupiakna awging lianpi, vantungmi mangpa thugenna le Pasian pengkul hong ging ding a, vantung panin Topa mahmah hong paisuk ding hi. Tua ciangin tua hun laitaka nungta lai eite pen vankim lai-ah Topa dawn dingin amah a um a sisa mite tawh hong kilakhawm ding a, Topa tawh i omkhawm tawntung ding hi, cihna ahi hi. Tua ahih manin ah hih tang 16na khat veng sim pha lai leng. Pasian thupiakna awging lianpi, vantungmi mangpa thugenna le Pasian pengkul hong ging ding a, vantung panin Topa mahmah hong kumsuk ding hi, ci hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin eite lametnate a picingsak thei dingin Kha Siangtho in mimal kim hong lawng ta hen. Tua hi in ah, hih Lai Siangtho in ah Pasian thupiakna bangin ah Jesu, Pasian thupiaknate a zuite in ah Topa Jesu nih veina hong kum tak ciangin ah eite in laktohna i ngah ding hi, ci. Leitung nuntak khat sungin ah eite pen an nek tawm zongin ah Aizawl pai, Mizo gam lam pai zel, Malaysia pai zel mah tawh nek tawm zong vive in ah hih bang kisuktuahna panin ah eite in ah hih bangin Topa Kha Siangtho lamkaihna tawh a tawntung mun, thuman bekbek a kigenna munah a lamente i hihna tunin kiphawk phasak nuam a, Habakkuk in bang tan gen lai hiam cih leh, Habakkuk a lian 2 a neu 3 le 4. Hong sim kik ning ei guai. Nai lang khawng cing panpan ei. Habakkuk a lian 2 a neu 3 le 4. Hih Lai Siangtho tungtawnin tha la ni maw guai. Hih thu a tun nading hun hi pah nai lo ahih manin ciamteh in, ci-in ah Habakkuk in ah thupiakna na ngah hi. Ahi zongin hong tung baih ta ding a, kong lahna, kong lah khempeuh a manin hong tung ding hi. A tung hak tawh kibat hangin, a tung hak tawh a kibang kha ahi zongin hi zaw hi. Ngak keikai in, ngak keikai in ka sehsa hun ciangin, a cin ciangin hong tung takpi ding hi, hong zekai nawn lo ding hi. Ka deihna ah, tang 4na ah, tua hong tung ding thu pen a gilo mite suakta lo ding a, thuman mite ahih leh Pasian tungah citak ahih manun a nungta tawntung ding hi, a hong ci hi, ci-in Habakkuk in a maimang muhna eite lai-in khak hi. Tua ahih manin ah tua hong tung ding thu ah pen a gilo mite suakta lo ding a, thuman mite ahih leh Pasian tungah a citak manun ah ci e. Pasian tungah a citak manin ah ci-in ah eite hong hanthotna tungtawnin Topa hong kum kik tak ciangin eite cihtak lahna khempeuh Topa Kha Siangtho in hong puahpha ding a, Kha Siangtho mah in ah eite lam hong pi ding a, tua hong lampina ah Pasian thupiakna bang, Lai Siangtho ahi bang in ah, tawh nisim nuntakna Lai Siangtho sim a thu ngenin, zingsang nitak ci dan peuh in ah ki-ap den in hi lehang, Hupa Kha Siangtho in ah eite pen Enok bangin ah hong tung, hong kum kik ding Jesu pen a lamen takpite i hi ding hi ci-in ah kihanthawn nuam hang. A tawpna dingin ah, Johan masa mah a lian 4 a neu 13, den a ka simna a huhna pen ah maw, hong sim kik ning ei. Tua tawh ka hun beisak ziau ning ei. Tomna sau hi a, sau sa nei vuam. Hih Lai Siangtho mun tawh tha la leuleu ni. Johan masa lian 4 neu 13 sungah, Pasian in eite tungah a hong piak, khatvei lai, Pasian in eite tungah a hong piak Kha Siangtho hangin Pasian le eite a hong omkhawm ahihna, Pasian le eite omkhawm i hihna le, hi zaw hi, Pasian in eite a hong ompihna ahihna thu i thei hi. Khatvei in sim pha lai ning, ka aw a ngaih zaw deuh in, ke pianpian hi. Kha Siangtho i vangliatna pen eite tung vanglian mahmah hi. Tua ahih manin ah ken hih pen mualpho ning, tuate hih tawh ka hun beisak ni. Johan masa lian 4 a neu 13, Pasian in eite tungah a hong piak Kha Siangtho hangin Pasian le eite a omkhawm i hihna le Pasian in eite a hong ompihna ahihna thu i thei hi. Eite tanciat ding Topa in hih Lai Siangtho simna tungtawnin vantung thupha, leitung thuphate ei tanciat ding hong hisak zaw ta hen. Lungdam. Ale, tuni in ah Pa Mung in ah hong ompih cih thulu tawh hanthotna kician takin hong nei ahih manin ah lungdam mahmah hang. Eite tuni in ah hih thulu mah bangin ah Pasian hong ompihna hangin ah hih Sabbath ni in ah a kikhawm thei i hih manin ah, Pa Mung teel thulu zong hoih mahmah hi mate. Lungdam hang in ah mailam hun ah Topa'n zatsak semsem ta hen. Thupulakna hun khak ma in ah thupulakna tomno khat hong nei nuam ing. Tuni sumpi ngah zah pen A piakhia mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni in ah, hih lai-ah hong kikhawm mimal kim ahi zongin ah hong kikhawm thakte a diakin ah kizaksak nop ah, hih laitak hong kikhawm thak, min pia nai lo, min ap nai lo na om vua leh min ki-ap thei maw? Min ki-ap thei in ah, pawlpi ah min ap lo cin pen nuam mahmah maw? Hih pawlpi pen nuam mahmah. Mundang tawh kibang ngiat lo ve. Mundang na ki-ap vua leh khat veivei na lung uh kia thei maw? Pawl tai lutlut cih khawng, ahih kei leh nuak cih khawng om thei. Hih pawlpi ah kei bang ka om zawh, a kiphot cil pan hi mai e, kei bang na om hi in ah. I nuak cih dante pawl, pawl tai sawm cih dante pawl a om thei ngei vet lo kai ve. I siate lah thupi maw, makaih siam in ah, a nungzuite lah nungzuih siam in ah. Buaina bel a om lo hi lo in ah, buaina pen siaten i vengsak mengmeng thei maw? Hi in ah buaina a let luat ma a pen siaten vengsak mengmeng thei in makaiten maw? Hi in ah hih pawlpi pen nuam mahmah hi. Buaina om ngei vet lo tu ciangciang maw? Hih pawlpi a kiphuh zawh. Tua ahih manin ah hih pawlpi ah na min hong pia un la, Topa sungah mapang khawm ni cih tuni a hong kikhawm thakte zong itna le Jesu min tawh hong zawn hi ung, hong ngai mahmah ung, lunggulh mahmah ung cih hong theisak nuam ung ei. Hi in ah mailam hun ah kikhawm den zo ding in ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Hi in ah la i muh leh, la makaite in ah makaihna tawh, la sa in ah hun neipa Pa Mung mah in ah thupha piakna tawh i hunte a mansak hi ni. Ai, sorry, ka gen dih khat om lai ei, mai hun gelna hong zasak pak ning aw. Mai hun gelna pen nupite hun hi in ah, hun uk ding in ah Siamah Pari hi in ah, eite kha nung vak ding in ah Siamah Seni. Tua tak ciang sumpi hanthawn pen Nu Lun Nu. Tak ciang khukdin thungen pen Nu Dim Neih Kim. Hi in ah la pawl, nu le pa teng, nupi teng le papi teng maw. La makai siamah Cing Boih tua teng hi. I panmun tek cidam a zang thei dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Hello. La nambat 223. Hong honpa kiangah hong pai meng in. Hong honpa kiang hong pai meng in a ci. Vekpi in dingto ni le guai, an nek hun zong nai ta ciang. Kei man pan ning. Hong honpa kiangah hong pai meng in. Lai Siangtho ah lam hong lah bangin, eite laizang ah tuni-in dingin hong pai ve cin hong sam. Mawhna khialhnate siangtho nungah Topa mai-ah kikhop ciangin ah, tawntung in nuam vantung khua sungah nuam pha mahmah ding. Ngaihsun naute hong pai ve vua ci, i vekpi-in kipakin diang ni. Eite in amah va tel khawm ni, zekai ken pai ni tung. Mawhna khialhnate siangtho nungah Topa mai-ah kikhop ciangin ah, tawntung in nuam vantung khua sungah nuam pha mahmah ding hi. Ngaihsun pah in tuni-in hiam lai, hong thupiakna pa limtakin ngai. Mi ki mahmah tun zong hong sam nai, hong pai nai uh hia ci. Mawhna khialhnate siangtho nungah Topa mai-ah kikhop ciangin ah, tawntung in nuam vantung khua sungah nuam pha mahmah ding hi. Kote hong it hong ni kong biak uh Topa Pasian. O Topa, nuam hong ei Topa, tuni Sabbath ni hun pha, hun siangtho takin nong zangsak thei a Topa, nangma vangliatna khut in kote nong let manin Topa, hun a pan a laizang a tawp dong nong gualzawhpih manin Topa, lungdam kong ko uh hi. Halleluiah Topa, nangma min tu le tawntung kithang kiphat semsem lai ta hen. O Topa, o ko pawlpi sungah tu laitakin ah a nasate damna hong piaksak in, den a dam lo pak ahi Lucas mahmah zong Topa aw, tuni-in damna ngah pah ta hen. Topa, tua mah bangin tuni a kihanthawnna mah bangin kote in van thak le lei thak lamen a kong um kong muannate uh kote thanem ka hih manun, aw Hupa Kha Siangtho, kote lam hong pi inla, ka nuntak khat sung ka nuntak tantan uh Topa, nangmah tawh hong kikhensak inla, nangmah tawh Topa hong kilensak tawntung inla, nangmah vangliatna Kha Siangtho in kote mimal a kim hong ukzaw ta in. Tuni hun manta ung, tu-in ah Topa aw, nitak ka neih lai hunte uh ah zong Topa nangman hong tonpih ding na hih manin, aw ka hun te uh Topa, tuni Sabbath ni a bei dongin Topa nangman kithuahpih lai ta in ci-in hehpih kong ngen uh hi Topa. Tua mah bangin tu-in ah nangmah nong ompihna hangin hih bangin hun ka man manun nangma kiangah, aw, ka nuntakna hun a vaite khempeuh kong kikapsate uh mah bangin nong gualzawhpih manin lungdam ko-in ka Topa Jesu min suangin a thakin kong ki-ap kik uh hi. Hong hehpih Pa Pasian aw. Amen. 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 Nungakte, tangvalte, an hawm pah ziahziah vo le guai. An nek thungetna nei masa ni aw, na hawm.